Organizasaun Tuba Korrente organiza populasaun kuda ai-oan kuaze 1200 resin iha suku Lahomea, postu administrativa Maliana, munisípiu Bobonaro. Objetivu atu prevene mudansa klimátika globál ne'ebé afeta ba rai manas, bailoron naruk, tasi-sa'e no produsaun agríkola ne'ebé menus. Atividade kuda ai-oan ne'ebé organiza husi organizasaun Tuba Korrente iha suku Lahomea, postu administrativa Maliana, munisípiu Bobonaro, hala'o sábadu semana kotuk. Tuir portavós organizasaun Tuba Korrente, Fidelis Magalhães katak, hanesan Lahomea oan sente onradu simu na'i-ulun sira iha fatin ida-ne'e hodi kuda ai-oan ne'ebé prepara ona husi organizasaun Tuba Korrente. Nia dehan atividade ne'e envolve mós xefe suku no lia-na'in sira atu kuda ai-oan iha suku Lahomea. Organizasaun Tuba Korrente hanesan organizasaun ne'ebé mosu iha Maliana, hola parte iha konstelasaun vida sosiál, polítika Maliana nian durante tempu okupasaun. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Zeferino Soares dos Santos, agradese ba inisiativa di'ak ne'ebé mai husi organizasaun Juventude Klandestina Tuba Korrente. Nia dehan, hanoin di'ak ne'ebé organizasaun Tuba Korrente halo, entidade hotu tenke kontinua hatutan, habelar i kuidadu. Xefe suku Lahomea, Cirílio Mauleto Lopes dehan, área ne'ebé mak kuda ai-oan ne'e kobre hektares 2 to'o 3. Nune'e mós Ministru Obras Públiku Salvador Eugênio Soares dos Reis Pires fó parabéns ba komisaun organizadora, tanba ida-ne'e esforsu ne'ebé hatudu katak organizasaun ne'e la'ós hein de'it governu. Entretantu, Ministru Agrikultura i Peskas interinu, Joaquim Gusmão Martins mós sente onradu tebes, tanba reprezenta Primeiru-Ministru hamutuk ho komunidade sira kuda ai-oan. Husi Maliana, Carmen Ximenes, STL News.